Dia meulinggai, dia tak membawa iman. Teungoh jipeubuet buet desya nyoe, abéh, meuninggai. Kemungkinan besar tak membawa iman adanya. Auzubillah summa na'udzubillah. Nyang hana meuteumé amponan di malam nisfu Sya'ban itu yaitu orang yang suka mabuk. Balek tibak lé. Ngelek. Eh? Tangan tinggong dari. Meupingkong-pingkong inan lagèe aneuk iték. Nyan habéh keunong dah, ya. Nah, orang yang suka mabuk, tak dapat ampunan daripada Allah di malam nisfu Sya'ban. Ilôn hana geupeuampon Allah, bubek Teungku. Bubek. Ilôn peue urusan lôn peugah, hana patéh hana. Hana urusan lôn, malam nyoe hana lôn peugah nyoe bak awak nyoe patéh ka. Tugas lôn malam nyoe peugah peutrok. Keupeue? Supaya glah lôn di peunadilan Allah Subhanahu wa Taala di akhirat singoh. Patéh hana patéh, han, han peue. Geutanyong teuma lé malaikat, "Ismail." "Na lôn tuan malaikat." "Pernah ceramah awak nyan di Pasir Putih?" "Na malaikat." "Na geupeugah masalah mabök-mabök?" "Na malaikat." "Pakon cit mantong ipiep lé awak nyan?" "Batat tungang malaikat." Ya, apa ku seuho? Habéh dia. Galak mabuk. Tapi ingatlah, ya. Ada tiga perbuatan apabila orang yang sedang melakukan itu meninggal dunia, kemungkinan besar dia tak membawa iman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, lé, imannya akan naik di ubun-ubun. Pertama, minta maaf ibu bapak dan bandum, minta maaf agak kuto peugah haba di umat tu betul ibu tapeugah tapi peue cit, cit mesti tapeugah. Seseorang imannya akan berdiri ubun-ubun di ketika seseorang itu sedang melakukan zina. Minta maaf ibu bapak ka kuto lôn peugah haba bacut. Apabila sidroe ureueng nyang teungoh meuzina meuninggai, dia tak membawa iman. Teungoh jipeubuet buet desya nyoe, abéh, meuninggai. Kemungkinan besar tak membawa iman adanya. Auzubillah summa na'udzubillah. Maka peue iman tanyoe Teungku? Untuk apa kita iman, Bang? Iman itu kendaraan amal. Tanpa iman, kendaraan, tanpa iman, amal tak akan bisa kita bawa pulang ke hadapan Allah. Iman nyoe kendaraan amal, Bang. Ngon amal nyoe, ngon iman nyoe kita buat. Contoh, contoh. Tanyoe keuneuk beurangkat u Sabang, membawa barang dagangan, boh u, ta-packing boh u 1000 biji untuk kita bawa ke Seunabang, ke Sabang. Tapreh feri. Boh u nyoe, Bang, adalah amal. Kapal feri itu adalah iman. Tanpa feri, boh u han leupah tapuwoe u Seunabang tamé u Sabang. Lagèe nyoe keu amal, majelis taklim nyang tajak, sedekah yang kita lakukan, kemudian amal yang lain kita perbuat, puasa Senin Kamis na tapeubuet, seumayang na tapeubuet, bantu masyarakat banyak, menolong fakir miskin, ini amal. Ngon peue tapuwoe u hadapan Allah? Dengan iman. Tanpa iman, maka amal akan sia-sia dan tinggal di dunia ini. Makanya, rakan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, iman nyoe otak dasar, pondasi dasar agar amal nyoe bisa sampai ke hadapan Allah. Makanya, meunyoe tapeubuet nyoe bunoe, apabila teungoh peubuet buet nyang desya nyoe nyang haram ini, maté, kemungkinan besar tak membawa iman. Pakon? Karena watèe teungoh tapeubuet nyan iman tanyoe, keyakinan tanyoe keu Tuhan inoe iduek bak ubun-ubun. Meunyoe maté, habéh. Nyang keudua, peue tapeubuet lam teungku nyang iman tanyoe bak ubun-ubun? Ketika tanyoe teungoh tacue ata gob, teungoh tapeuplueng honda gob, mupok, maté, hana meuiman. Teungoh tapeuplung kaméng gob, meusangkot bak pageue, meuhantok bak batèe, meuninggai. Hana meuiman. Maka jih, teungoh nyang peuplung-peuplung ata gob beugaya-gaya beu. Dah sampai maté dah teungoh tapeuplung. Cok, dah gob tapeuplung, leubeh tiga-tiga dah 60 dah. 60 hidup mu tunggu daripada mati hana iman. Oh, bang, nyan honda lôn, bang. Dia perlu dijak ni. Iyo, bang, nyan honda lôn, bang. Dah kalau lagi. Nyan. Pakon mulia dah ramai? Ngak dia ubah. Bang ubah, pakon? Hana iman. Mai bang atau meuiman? Nah, tu Pakon ureueng meuiman? Boleh ngai buka nyoe kantor polisi, jak kantor polisi duek di dalam. Apa salah? Dak jeuet bèk. Ha, bèk cocok kata tu. Hana bahagia kita hidup dengan harta dan milik orang lain, bang. Kalau nyang geupeugah lé bagi cik, bunoe jinoe kana begal-begal. Ilôn susah jih lôn keu begal tu, kalau ipreh malu. Beli jih lôn. Anak-anak kecil. Oh ya Allah ya Karim. Orang saboh-saboh sapu. Maka yang kakak ibu, untuk cara kita mengantisipasi anak kita tak demikian, antarkan mereka ke dayah-dayah. Tanyoe hai tajaga, bang, yakin keu awak nyoe. Teubatong sidroe i rumoh. Na nyang peuet, na nyang limong, na nyang tujoh, na nyang lapan. Toh dah keuneuk keumiet? Toh dah jaweueb blang. Nyang lapan ho. Hai nyoe, nyang keu kamoe nyang na di dayah, yang membantu kalian untuk menjaga anak-anak kalian. Gara-gara demikian, nyoe ibu-ibu, antat aneuk tanyoe bak dayah, antat aneuk tanyoe bak dayah, intat ju bak dayah. Pulom nyoe dayah na i gampông tanyoe. Pulang sekolah ke dayah. Iji tanyoe beukheueh biôk tanyoe ureueng chik nyoe, bang. Keras sikit, bèk lebai. Na kajak beuet uroe nyoe ni, oh, nyoe, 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 nyoe. Hana kajak beuet han keu. Ka ih di si A. Model nyoe mah ancu aneuk di masa nyang akan datang. Nah, nyang teubahagian aneuk ujeuen keuneuk jak beuet. Aneuk keuneuk jak beuet tantang. Bila kajak ujeuen lagèe ulèe. Teungoh yakin aneuk tantang. Jok payong. Iji kon lagèe nyan cara jih, ya, aneuk tanyoe jak beuet, jok payong. Hana payong nunggu mantel yah aju. Mantel yah nyang tai pakai mantel nunggu kiban. Tika-tika nyan jijok ju. Nyoe ka limbok jak beuet. Meunan jih. Dan tanyoe aneuk nyang ka na di dayah, bang, nyang ka mondok di dayah, supaya dia bisa berhasil bagaimana caranya? Bèk yakin dak tayue. Si Aa yue, si Aa yue. Khanuri 7 buleuen ka ai piwoe. Jok bu bidan. Nyan na peue nan nyan? Jok bu bidan. Jok bu bidan. Pupuk yue jok nyan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bak kah Hidayah, mak kawoe, nek kawoe. Bang kah khanuri bacut nyoe untuk kak kah ka 7 buleuen nyoe. Mak nyoe hana kah nyoe na mangat até mak. Ah, di murua nyan. Untuk meunan jih. Itelepon di aneuk tanyoe, "Mak." "Abang khanuri, Mak, ya?" "Nyoe." "Khanuri peue, Mak?" "7 buleuen kak kah." "Lôn puwoe, Mak, jeuet?" "Hana payah." "Dak hana kawoe kah jadeh buet nyoe?" "Awai lôn pajoh gulèe kaméng." "Kuyak intat ka payah nyan. Nyang kah ka kawoe. Simak ulèe lôn kon payek-payek leumbong." Lagèe nyan tanyoe. I kamoe di dayah nyoe, bang, kuncinya jangan kalian manjakan. Bila kalian manjakan, yakin keu awak nyoe, hai kamoe duek lam dayah. Bah kheueh kamoe teurasa kamoe nyoe beukat teuboh daru nyoe. Bèk awak nyoe peuduli lé. Beulagèe nyan na sifeuet dendam bak kamoe watèe nyan. Cuk, kadang, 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 peduli lé, kadang teuboh tengok. Beuna nyan. Kalau dia manja-manja, hana. Lôn, nyoe keu peungalaman biôh. Bukon makna jih nyoe mempublikasikan diri, tidak. Sebagai pengalaman supaya ibu bapak jeuet keu pengalaman. Pengalaman yang terjadi pada lôn tuan, bagaimana cara ayah lôn tuan dilèe watèe gobnyan geujak didik lôn di dayah Darussalam, Labuhan Haji, Aceh Selatan. Ulôn nyoe kon Teungku Ismail Hamka sebenarnya. Ha, ya kan? Nan lôn tuan kon Teungku Ismail Hamka. Jadi Ismail puji Teungku, Ismail mantong. Ismail Hamka nyan bang leting lôn tuan nyang na di Meulaboh. Beliau itu juga seorang dai, dai kondang. Bila na bapak-bapak singoh ingin kadang mengundang beliau, jeuet telepon lôn, bak lôn na nomor gobnyan. Beliau juga senior lôn tuan. Lôn Ismail mantong. Cuma meunyoe awak nyoe boh beda, jeuet boh Ismail Darsa, Darussalam. Hai, dia nak keren di u. Nah, ya. Suatu ketika, ilôn nyoe habéh péng, putôh beulanja. Lheueh trôn beuet poh 11 woe. Pakai tangeng woe. Tangeng. Kemudian trok u rumoh, watèe nyan ayah memang hana. Hana ayah, hana u rumoh ayah watèe nyan. Trôn jak u dalam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mak, sayang dah lôn." Trôn jak u rumoh, kemudian duek. Nyang tu adik-adik lôn tuan lé nyang di dayah tadi. Apabila orang tua kalian sampai melihat kalian ke dayah, bèk tuwoe mumat jaroe. Com jaroe cit tanyoe. Itu satu kebanggaan dan ketenangan batin bagi orang tua kita bila kita lakukan itu. Jinoe baru sadar lôn geurai, oh lagèe nyan. Meunyoe tanyoe aneuk pada debu. Ka kawon nyoe ka. Ka duek ilèe mak boh kupi, boh kupi, duek jép kupi. Gula mabeh lôn jép kupi, woe ya. Ngon Honda Supra nyan, deng, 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 deng. Tapi kon Supra pit. Ilôn Supra pit nyoe teuingat lôn keu Bapak Abu Bakar AR. Tu jinoe lôn keu gobnyan teuingat. Neudeungoe tu Supra pit, Supra pit awai, teuingat lôn kadang ajak bak kapela, ya. Nan lagu RBT, ya. Mungkin keunan teuingat lôn. Bak watèe nyan lôn mantong SMP, ya. Teungoh meurak lagi. Abang RBT, ya. Dua, ya. Tenteng, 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 tu namanya apa lagi nya? Tenteng, tenteng, tenteng. Dongkrak, kudu Honda bak mangga ijong, geutamong. Lagèe nyan trok bak pintoe, kalon lôn bak ruang tamu teungoh jép kupi. Hana geutamong ilèe. Ilôn harapan lôn malam nyan watèe nyan pun kon geutanyoe nyoe pajan kawon, kon nyan harapan kamoe nyoe. Tapi kon nyan geutanyoe. Nyan trok jinoe teuingat lôn tu. Udah, udah. Pakon kawoe. Hana ripèng, ya. Bak pintoe jih kutuk dompet. Nyoe ho pèng ka peuhabéh kupi balek. Tumon bu kuah teungoh meudok-dok bak dapu. Teungoh meudek-dek bak dapu. Keuneuk jih pajoh teuk. Jih ideh nampak bu tu. Balek. Peugah lé mak bak dapu. Bah kui pajoh bu ilèe, di pajoh bu di balek, di dayah hana bu. Di kinoe dayah pajoh bu. Balek. Cok pèng cok cit, tapi mata wuju. Umo teh, lôn mo cok pèng kuing teh. Lam até lôn tu teh. Lam até lôn tu. Hana sayang lé keu lôn. Hana ingat lé lôn aneuk sang. Wih, nyan bicara hana mangat. Wih, trok u dayah lôn balas dendam. Situ hana dua. Dayah ngon gampông lôn ibu bapak ngon rumoh. Bukon payah taék moto, taék RBT. Meunyoe tajak bak lam blang. 15 minèt meutipèk nyan na. Su cok, su mi Apollo Darussalam nyan mangat tadeungoe rumoh. Tu. Nyan lô. Inong keu lôn tulok. Telepon watèe woe ayah lawan nyan. Hana kawoe, hana. Nyoe mak meugang kata aneuk, mak meugang hana kawoe. Lewat imno. Tapi lôn yakin lôn mulang watèe nyan, keuneuk kupeudeuh, walaupun barang baki that, teukeudi ureueng chik lôn habéh pèng, han sia-sia beliau menghabiskan uang. Setidaknya, beubisa lôn dong keu imum seumayang manyét ureueng chik lôn. Lôn paksa watèe nyan. Oh, hana payah woe ya. Malam puasa, kutulok inoe. 27 puasa, telepon lah. Oh, raya kawan ni, hana aja ya. Idon kok laén, udah main, rumoh dah buang. Mai, oh. Ini pun mana ji? Sebab beungèh ji penuh. Sebab ini kan lagèe nyoe, tanyoe bèk malèe mata tanyoe, mata adik lôn tuan. Kita jangan malu dengan apa yang ada pada diri kita. Ini yang kena jujur. Kalian yang sekarang pakai sarung, kalian sekarang pakai apa namanya? Pakai baju koko, pakai kupiah, jangan malu kalian dengan keadaan kalian. Hana payah awak nyan jak meu'en uroe raya, jak meu'en puta-puta nyan cok peci pasoe lam bonet Honda, hana payah, sôk ju. Hana pede tanyoe teungku, betapa banyak teungku-teungku tanyoe. Pede keu awak nyan. Tanyoe jeuet keu teungku mangat. Walaupun gohlom gèt jeuet keu teungku. Keu teungku-teungku ju ilèe. Inong hana beurani kalon tanyoe teungku, inong nyang hana cocok untuk awak nyoe hana beurani kalon, tapi ada perempuan yang Allah sediakan yang terbaik yang akan menilik kalian di satu saat nanti. Dialah yang akan menjadi ibu daripada anak-anak kalian yang mulia di kemudian hari. Yakinlah itu. Inong tipu inong na. Dia nanya apa? Nah, nyang geupeusiat Allah Taala hana peue ragu nyoe, nyang jak buet, jak buet ju, hana pike, hana peue pike keu inong, inong na. Nah, inong, jinoe deh inong lé bandeng sa ngon agam jinoe. Hana peue ragu nyoe, meutamon inong. Nyang meuninggai ramé agam. Nyang lahé ramé inong. Singoh lé-lé droe sapo teucok. Ngon ibu-ibu droe mandum cuba kalon na. Nyang janda di gampông, peue ramé janda inong, peue ramé duda inong gampông. Nyang ramé duda, ramé janda inong. Keuba hana tueng ureueng nyang kaya teuka, nyang kalon-kalon ni, meunan nyang meukawen. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu dan tuan bandum yang kalian masih punya suami, jaga suami kalian baik-baik. Masih banyak mata-mata janda yang betul. Hati-hati kalian. Gét-gét awak nyoe. Mantong ramé ureueng di luwa nyang hana lakoe teungoh idum-dum awak nyoe meuninggai. Kalaupun kalian tak mati, mereka rampas nanti. Maka jih na awak nyan. Maka ini bang-bang tanyoe nyang na peurumoh, bang tanyoe nyang na aneuk, nyoe na teukeudi janda-janda laén nyang keu yak peuék-peuék bulée mata. Bèk teuntèe. Ilong kon lôn galak keu jih, Teungku, jih peuék-peuék bulée mata, bak lôn Teungku. Maka ilong kuduek sabe bak warong jih Teungku. Peuék-peuék bulée mata. Kalah tanyoe agam, ha. Coba watèe peuék bulée mata, beli mata tanyoe jih peuék lah. Eh? Beli ju, peue? Ma ka peuék mata-mata tu. Nyan maté mak nyang hana peuék bulée mata tu. Nyoe hana, tanyoe agam nyek-nyek udép. Eh, peuék bulée mata lé inong, luju lagèe ulèe di antara yue. Oh. Hancur dah. Menyesal kalian nanti. Ketika ketahuan nanti tapuwoe tamè inong nyan u luwa gampông tanyoe. Tapeurayeuk aneuk gob di gampông gob bang, aneuk tanyoe lagèe aneuk yatim di gampông, pati untông tanyoe. Nanti ingat awak nyoe. Maka sabar kalian, jangan perturutkan hawa nafsu, udép siat tu, ha. Apa dah? Walaupun lagak. Oh, lagak, oh, inong tu hancur dah kan? Hancur inong tu karena tanyoe. Salah tanyoe agam hancur inong. Sigohlom meukawen ngon tanyoe inong, tanyoe lagak primadona di kampung halamannya. Tapi sekarang, ôk ban ôk, mieng ban mieng, mata ijo. Pakon? Tanyoe. Eh, pulang dah. Jeuet, jeuet. Nyan inong beulagak budak bèk habéh kiban lagèe nyan. Kujak bloe budak, jeuet. Nyoe peusép budak pambo, pambo, pambo. Nyan beli sabe-sabe. Han keu labèe inong nyan. Salah tanyoe. Apa? Dan kamoe kakak, jangan kalian tuntut juga lebih-lebih. Kon makna hana kamoe bloe budak keu awak nyoe. Kamoe galak cit awak nyoe beulagak. Beulagak inong gob lagak. Tapi pakon cit dikeue lagèe nyoe karena keadaan ekonomi belum memihak kepada kami. Dang-dang na nyang laén pakai buku nyang na ilèe. Budak-budak gatai aneuk miet na. Budak dang na laén. Kamoe galak cit awak nyoe pakai skincare. Galak awak nyoe pakai lipstik nyang pon, nyang meuhai. Nyang tanpa ada bekas watèe keunong. Ya, nyang galak kamoe. Cuman raseuki belum memihak bak kamoe, sabarlah kalian. Sabar kalian. Bèk awak nyoe kalon teuk lakoe ka agak-agak balieng biu. Awak nyoe duem-duem lakoe gob. Balieng kamoe, anco kamoe karena peutimang awak nyoe cit, beusadar kalian. Yôh gohlom kamoe meukawen, awak nyoe gleh tapak kamoe, lheueh meukawen, anco. Bak pike keu awak nyoe, pakri cara awak nyoe beumangat udép. Dub nan perjuangan kami seorang suami. Hargai perjuangan suami kita, hargai. Orang yang bukan anak ibu kandung kita, kakak. Ureueng nyang kon bang kandung, adik kandung tanyoe, kakak, saudara kandung kita, kakak. Tapi dia mati-matian berjuang untuk kalian, tak lain adalah suami kalian sendiri. Tuwoe kamoe, hiroe tuboh kamoe demi awak nyoe beumangat. Cuba kalon. Malam teuk woe inoe. Di lakoe teungeut jok kalon bak muka lakoe tanyoe. Padi. Na lagèe rupa ureueng lah. Nyan pakon? Karena meupike keu awak nyoe. Nyang hantom kamoe peubuet, nyan ka nyoe kamoe peubuet. Nyang hantom kamoe wak tumen, nyan ka nyoe kamoe wak tumen. Nyang hantom kamoe tueng tupah, nyan ka nyoe kamoe tueng tupah, kakak. Demi kalian. Hana laén. Sayang kamoe keu awak nyoe. Leubeh sayang kamoe keu awak nyoe dibandingkan keu aneuk. Bukti. Meunyoe kamoe woe i blang, kamoe kalon aneuk kamoe ipangke lé tetangga, hana beungèh. Senyum. Tapi kalau kamoe woe i lampôh, woe i blang, woe i gli, kamoe kalon awak nyoe ipangke. Ih, potong bebek angsa ni. Dub nan sayang kamoe keu awak nyoe. Sayang kami kepada kalian. Hargailah. Kami tak butuh banyak, tak butuh lebih ketika kalian menghargai kami. Hana le kamoe lakèe. Peue cit, watèe kamoe woe senyum mantong ka jeuet ya. Eh, senyum. Eh, nang tu hana leubeh. Pernah, nyoe ulang, pernah lôn sampaikan. Pernah lôn tuan baca bak saboh moto perasaan seorang suami yang tak dihargai oleh seorang istri. Bak moto Grand Max. Lôn moto dah, lôn moto. Kalon, lôn dem lampu, lôn kalon lagak tulisan, lôn putoe biôh. Grand Max peunoh boh pisang. Peunoh boh pisang. Dari pantai barat selatan menuju ke Banda Aceh. Lôn seutôt, trép lôn seutôt. Lôn apai kata-kata nyan. Dituléh nan tu, "Istriku." Tanda seru. "Istriku. Tak perlu kau tahu penderitaanku di jalan." Oh ya Allah ya Karim. Yang kuinginkan senyumanmu ketika ku pulang. Oh, Medi. Lalu, tahukah kalian bagaimana cara kami mencari rezeki di luar sana? Oh, lakoe lôn teungku kan, jak u glé ngon teungku. Hana meumoto-moto teungku, jak u glé, udah moto dah sana, guna-guna buku nyang jeuet pula. Eh, biar awak nyoe pike i glé, awak nyoe pike i glé nyan bak kayèe mandum, bui pungo inan. Uleue landeuk inan. Kamoe sabong nyawöng jak meumita. Tempo-tempo lakoe ngon droe cuma tok lé pane bui pungo i sunda i leuhot. Ingat. Lakoe lôn teungku jak meulaôt teungku, hana bui lam laôt teungku. Ci ujoe lakoe tanyoe nyang jak meulaôt kakak ujoe kalon watèe iwoe sigoe minggu sigoe na lagèe rupa ureueng. Ijo. Peuteun mata uroe, ya Allah, ya Karim, seolah-olah suami ketika menarik jaring ketika itu pui keu lam até, ya Allah, bah hanco muka lôn, ya Allah, bah hanco tuboh lôn. Nyang pokok jih na beulanja lôn puwoe untuk aneuk peurumoh lôn di gampông. Aneuk lôn dua droe bak dayah, ya Allah. Inong lôn meu'en julo-julo. Awak nyoe meu'en julo-julo, kamoe nyang hadeup ureueng nyoe. Kamoe nyang teuhadé. Tahu kalian? Oh, lakoe lôn teungku meurental teungku, Medan Banda Aceh teungku, mangat teungku meurental lam moto sabé teungku. Bèk awak nyoe pike mangat jak bak jalan nyan. Nyoe kon kusombong malam nyoe kon. Kon untuk kubong-bong droe kon. Lôn rasa jih ureueng meu'en bak jalan bang, kakak. Malam lôn meu'en bak jalan. Mungkin sebahagian nyang lôn meurumpok moto reuloh nyang bak jalan lakoe awak nyoe teuéh bak binéh jalan, kadang sebahagian adalah suami kalian. Beureutôh ban moto, hanco lahar moto, habéh minyeuk, habéh minyeuk klok. Éh lam gunong. Bak binéh jalan kamoe éh. Sewa kamoe peuék bak moto laén. Kamoe kumiet moto na, bak binéh jalan kamoe éh. Awak nyoe ateueh teumpat éh, meurujoe-rujoe babah na. Na awak turi kiban keuadaan kamoe deh. Turi lah, turi, turi, turi. Indah nah. Nangka nyoe inong rada beda, inong rada beda, agam rada beda meusigoe. Dan tanyoe bapak lagèe nyan cit. Nyan agam sabe, inong sabe, keunong teungku agam pajan. Nyoe keuh nyoe watèe agam ah. Tanyoe bapak lagèe nyan cit. Teukeudi sigoe takeuneuk dot inong tanyoe, takeuneuk teunak inong tanyoe, takeuneuk peungéh-peungéh droe bak inong, beuteuingat tanyoe. Dia yang mengandung anak kita 9 bulan 10 hari. Hana roh saham tanyoe meusiuroe na. 9 buleuen 10 uroe, bah. Tanda sayang dia kepada kita, beuteuingat tanyoe, ha. Hana inong nyang ilak, ha. Ka 8 buleuen meungandong gui lakoe. Ayah inoe lé. Nyoe ka 8 buleuen inoe, sibuleuen singoh tu acok inoe mah. Hana. Ika. Ipeuteu. Duk nan sayang. Padahai nyang dikandong, ha, aneuk tanyoe. Nah, nah, nah. Dia yang susah dan gelisah. Na ureueng agam teumanyong nyoe. Nah, nyang dah hana muda deh tu. Teungku, pakon jeulamé wajéb bak agam tu? Padahai meukawen kan sabe-sabe galak. Kon agam dah nyang galak keu inong, meunyoe agam dah galak keu inong meukawen, oh, geutanyoe jok jeulamé tadi. Nyoe jih galak jih geutanyoe, padahai siteungoh sapo tu. Nyoe gata 20, dua manyam sapo. Pakon nunggu nyan jeulamé nyan bagi dua, pakon na bagi dua? Pakon jeuet musti agam nyang keunoe? Lôn jaweueb. Ah, kah. Ka jeuet jeulamé bagi dua, meungandong ka tem bagi dua. Nyan laén ku. Peue laén buet kah jih? Ka buet kah? Asing doi kah. Kon nyan, nyan laén ku. Nyan, Allah itu sudah tahu, agama kita mengerti. Berat di satu sisi, ringan di sisi yang lain. Ringan waktu Meunyoe ka jok teubang buleuen, bu, jok teubang jok. Meunyoe leuen tu habéh. Nyan apa nyan? Dub nan di kandong, aneuk tanyoe lé inoe. Dub nan sayang, peuteuingat tanyoe keunan. Ih, rot nan jih. Oh, Teungku, meunyoe ingat keu meungandong, Teungku, hana bisa, Teungku, mantong beungéh lôn keu inong lôn. Peuék saboh tingkat jok, bang. Dia yang melahirkan anak kita, nyawöng bak ujong idong yang dia pertaruhkan untuk melahirkan buah hati kita. Tanyoe kon numpang seunang kami nana. Di rumoh sakét, nyoe adik-adik dua mandum, cuba ujoe singoh kalon, dik. Adik-adik, di ketika istri kita melahirkan nantinya di rumoh sakét, ujoe jak keunan jak kalon. Didu kon, diéh kon, inong tanyoe didong kon watée nyan, digong kon, dilinteung kon, ci ujoe kalon. Deraian air mata ketika itu bercucuran. Kemudian su kadang-kadang hana iteubiet lé. Oh, ka mulai bocor, dub noe bak geupeulahé aneuk tanyoe, bang. Tak ingatkah kita perjuangan seorang istri kepada kita? Nyoe sebagai bukti nyata dan besar bahwa dia mencintai kita dan sayang kepada kita seorang suami. Nyan. Ilôn nunggu watée meulahé inong lôn, Teungku, lôn susah jih, na inong lôn susah, lôn susah jih, Teungku, teubiet-teubiet tamong. Susah-susah tanyoe agama, ibu pi habéh lagi. Nyang rukok nak putéh nyoe. Beusada tanyoe, bang, inong tanyoe di dalam jangan ikupi, i putéh kadang hana iteumé jih ni. Tahu ka dia? Nah, kau lagée nyan ibu kan? Na deungoe, na deungoe, na deungoe. Ya. Oh, lheueh nyan, lheueh peulahé, woe dari inan, lé 3 hari di rumah sakit, bawa pulang ke rumah. Na ijok bak tanyoe nyan, han, aséng taéh tanyoe. Inong nyang tukang gantoe lampin aneuk, inong nyang tukang sumbo aneuk, inong nyang tukang boh mi kayèe putéh aneuk, inong nyang meujaga ketika aneuk bangun di tengah malam. Tanyoe agam. Bong, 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 dalam tiga tu. Tanyoe ayah nyang cabang peue? Hana leubeh, bang. Jak seupôt aneuk kali peumanö, mat aneuk cukai-cukai mi aneuk. Kon nyoe ayah nyang jeuet. Leubeh daripada nyang peue? Hana imoe, cok. Imoe pulang. Maka dari demikian kakak ibu dan teman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya, saling pengertian, saling muphom. Inong teuingat keudeh bunoe, kamoe agam teuingat keunoe, maka terciptalah saling pengertian dalam rumah tangga. Apabila ka na pengertian dalam rumah tangga, itu bertanda awal kita mencapai mawaddah, warahmah, dan sakinah dalam rumah tangga kita itu sendiri. Tawoe bak sot bunoe lom, tawoe bak sot. Intat aneuk bak dayah, jangan manjakan anak kita. Kemudian intat bak dayah, bèk intat mantong. Mangbuleuen hana. Lalu pun tak ada yang bu, anu, tu jak ni, buat apa kau dia jak, apa kan dia jak, kau lain jak mangbuleuen hana, hana. Jih ju fasilitas nyan dia wajéb ju. Nyoe lagèe nyoe tanyoe na masjid nyoe. Pasalahnya, saboh-saboh sak, sapo seumén. Kan dia ureueng saboh sak, saboh sak, saboh. Nyang, oh, tanya. Dia bukan lepas kecil pun, as-sadaqatu, as-sadaqatu tamna'u mitatas su. Kemudian sedekahnya juga sedekah jariah yang tanpa henti akan mengalir pahalanya kepada kita. Saboh sak seumén, boh keu aleue masjid nyoe, boh keu aleue teumpat ibadah nyoe. Selama orang masih beribadah di sana, selama itu pula pahala akan sampai, terus sampai kepada kita. Na tanoh wakaf untuk dayah, tapeuduek, peugöt balè nyan. Selama balè nyan mantong dipakai untuk pengajian ilmu agama, ya, selama itu pula pahala tak akan pernah putus kepada kita. Lam gampông, na peugöt jalan, wakaf nyoe tanyoe, keunong lampôh tanyoe, keunong blang tanyoe bak jalan. Jok bang, selama jalan nyoe mantong dipakai untuk orang mencari rezeki, selama itu pula pahala tak akan pernah berhenti sampai kepada kita, walau kita telah meninggal dunia adanya. Pensiun pahala nyan keu wakaf. Hana laén. Assalamualaikum bang, waalaikumsalam. Geuh nyoe bang, kamoe panitia bang, kon peugöt jalan baru bang, keunoe tanoh bang. Tanoh ada? Tanoh bak binéh ujong jih bang. Duk na luwah? 5 meter bang. Panyang? Meunurot tanoh bang, panyang, panyang ah. Panyang tu sebab ada jabang mandum. Peugah ti. Col. Apa kata tuan? Bang Deken, meujarok, meugi, mampu boleh kan? Bang Deken. Singoh nyoe na peugah-peugah jalan, ya, jalan apa, bang? Sekarang di padat tanoh bang lah. Tanoh gua lain, lima tanoh bang, juga jalan. Deken. Nyang keunyan yang apa kata tanya? Ilôn Teungku hana ikhlas kiban Teungku, hana ikhlas bak bèk, pokok jih wakaf ilèe. Meunyoe tapreh ikhlas, bang, tawakaf tanoh, tananti untuk ikhlas, sampai kiamat tak akan pernah kita mewakafkan tanah. Kiban cit, hana ikhlas, wakaf ju. Sah Teungku? Sah. Na pahala Teungku meunyoe hana ikhlas? Na. Peue pahala Teungku? Pahala lawan kriet. Kita lawan sifat pelit, dapat pahala. Lôn kutakot kuwakaf tanoh Teungku, kon cok takot lôn teuk lewat, mau hana seumayang ateueh nyan Teungku, lewat ureueng mabök-mabök ateueh nyan Teungku, teuk trok meuradeup bak dalam kubu Teungku. Dia nyoe kan? Iji bak masalah wakaf hana hubungan hukum seumayang hana seumayang jak ateueh nyan. Kada masalah sabe jih hana seumayang lah, sabe-sabe salah wah. Nyan bèk jiôh ngon buka, ya. Bèk ureueng hana seumayang lewat ateueh nyan. Bui, turunnya bui, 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 bui. Babi, babi, B2, B2. Bui lewat ateueh nyan. Trok pahala bui padahai. Allah, bui na trok. Trok dipat-dipat untuk mulai ni. Tu sifat jadi malaikat. Malaikat. Nawi pakat. Tanah putih. Pasti putih. Anak kaya duit, oh, anak tinggal. Bum, pesantren kampung, anak kaya, bum, seumayang pakon hana sibuk. Bum, malaikat. Nah, tawakaf tanoh dia. Kita orang kaya di kampung. Nah, tawakaf tanoh ke jalan. Cuma mangat itu sifat jadi malaikat watèe nyan. Lewat bui ngon aneuk bui. Seunang até bui. Keu lé bui bak maén mangat ajak bang magon, hana lijek dia lagèe bang gon, mungkin ka puas magon, mangat até aneuk bui. Tu pahala bui dia. Nyan taqribul fahmi mantong untuk bagah muphom mantong peugah. Ha, tu untuk lagèe nyoe. Ha, lagèe nyoe untuk, ha, tu lagèe nyoe. Untuk limong enam nyoe. Umpama ditimpan-timpan untuk undi ureueng tak di malaikat. Nyoe kon oh, cit biji-biji timpan. Itu kada rumah bak kubu trok timpan kan ada hana. Nyoe taqribul fahmi sebagai contoh untuk mendekatkan kefahaman supaya mudah kita paham. Ngon keadaan lahé dia peugah. Aduh. Dong keu malaikat rahmat bak binéh kubu tanyoe watèe nyan di alam barzakh tanyoe kalon lé malaikat rahmat, malaikat azab sedang mengazab kita. Kheun lé malaikat azab watèe nyan keu malaikat rahmat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Malaikat azab, peue? Piôh di ai, piôh peue? Piôh di ai lé. Pakon piôh? Na kiriman. Kiriman peue? Timpan. Pan peue? Pan bui. Maksudnya? Di donya dilèe jih na diwakaf tanoh. Meunyoe lewat bui na seunang até bui. Kemudian, kok pahala ya, entah Allah Taala ka piôh lé malaikat, ka lé ngon timpan ya. Kalau habéh timpan, ka lewat pula ilang. Pensiunan pahala. Pensiunan pahala. Gini jiwa. Maka kan teuma yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Tapeuseunang até manusia, kon manusia mantong nyang teurimong pahala. Tapeuseunang até binatang sekalipun, tapeuseunang binatang sekalipun juga kita mendapatkan pahala. Maka ina viral dilèe masalah timbak tupè, dengar ya? Lôn timbak tupè nyan termotivasi lôn daripada cerita gluh nyang geupeuseulamat lé Rasulullah ketika ingin roh lam taron Yahudi. Dengar ya? Menangis gluh di hadapan Rasul ketika itu, ingat kepada anak iwan yang tengah ditinggai lam umpung bancéh mantong. Ya Rasulullah, minta izin kepada mereka, ya Rasulullah, untuk lôn woe jak peurumoh aneuk lôn supaya droe, ya Rasulullah, kadang hana udép sabe, kadang 'et dua uroe lhèe uroe mantong 'et jiteuet. Ban lahé mantong aneuk lôn. Lôn jak mita raseuki nyan supaya na ie mom. Lôn jak peurumoh aneuk lôn ilèe. Eunteuk lôn balek lom keunoe, ya Rasulullah. Bèk awak nyoe pike binatang hana gaséh sayang bak aneuk. Makanya nyoe kan banyak komentar-komentar yang miring, ada masalah jih. Masalah timbak-timbak tupè awak nyan na. Inoe masalah jeuet ngon han jeuet ina. Lôn masalah jeuet ngon han jeuet. Masalah inan peue? Hati nurani, kasih sayang kita sama makhluk Allah. Oh, lôn timbak, lôn timbak ju. Lôn hana sayang, lôn han, han keu. Jeuet timbak jeuet. Tapi gluh nyoe beuna nanti ingat cerita. Oh ya Allah ya Karim. Kalau kalian baca, menetes air mata kalian. Sayang, ya. Yahudi mantong, mai tanya apa lah. Ya, gini, gini, kan. Boleh jadi, ini untuk momen ni kita nanti balik dah. Geupike lé Yahudi tanya, "Oke, maya bani inoe gongko. Saya menjadi taruhannya, Muhammad menjadi taruhannya." Iwoe sarang timoh gluf nyoe, pertemuan terakhir dengan anak. Dia tatap lama-lama anaknya. Pip neuh, pip mom geusép-sép neuh, nyoe keu nyoe keuneuk lheueh kata kalon mak. Mak kalon awak nyoe, mak ka janji ngon Rasulullah akan balik untuk akan disembelih. Lam posisi lagèe nyoe, meunyoe posisi tanyoe kakak. Watèe lakoe tanyoe cok tentera awai. Ibu idin wo. Untuk jamu umpok ngon tanyoe. Anak buah nyan. Nyan. Nyan, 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 anak buah nyan. Tang, aku buah manusia. Ya? Betul. Jadi makanya intat aneuk bak dayah agar terhindar anak kita daripada begal-begal, daripada mabuk-mabuk. Insya Allah demikian anak dan generasi kita kemudian nanti akan selamat adanya. Abang bapak ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, nyoe kaji noh. Kalau janji poh 12 oh. Nyoe poh 2 tahu. Ayo. Kana ilôn. Kau mudah betul poh 2. Nah, ya.